Hello. Hello, Mising régam appíng gorob kumríksudung. Bahut dinor murot Shillong college gíka, odokké college gínam karon dé sémpé, ngolukké master gílé group do bilnatak, Aadhaar card dém bomnangka college dopé émna, odokké so Aadhaar card dok je mane link nan number dok mobile dém sin bomnangka émna so ngo dém bomna gíka, odokké supak ngoluk party dé gílenna kubang. Hi, hello, bite ben. Hi. Ngoluk party supak odokké. Sé party sé émpi poisa ém bommang émdak. Odokké ngo silo ngo doboye buluk party dém bikhe utelo ganggela. Sila kom luma jelan dela. Okkom doboyen, doboye bonna baru. Mane sali so pídung kubong, sariali píye kubong, odokké ngolu supak Bihpuria bo gaikung, okkomé doyésun kinmang. Mane ngo okkomé doboyésun kinmang, so bolok bigela pak léngkan biye video. Ami ké ménam kala ménam luposul gídak ngolukké. Sariali pítung kubong. Alosona ildung, konang lere. Okkom dain, okkom domain. Google Pay duma lang, ngokké Google Pay dung tension oyok. Kayan di bikat. To kajok gítok langkula sé restaurant mane so appíngém padak donam tínam. Appíngém ji lage édémai padak. Odokké so ké gílangkula ngoluk answer ajono ké room. Answer, answer, answer. Odok gíga poye. Room dok gangge kula odokké appíng ajo jirai parai gela. So ngolu Bihpuria pé píyeku ai. Iyat goru ne. Mane silo. So píngarung kubong odokké sekap kam salam dunam pannan party sé. Ayop kamban. Bardung, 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 bardung. Sokké room sokké gílengye kubang, supak ako gari saye, Bihpuria pé gari 20 toka ladak, so ngoluk party ké pé gíye. Gari, olo toka popai gari ko. Aipé ngaka. Goromai? Ngoluk party so rokhil dung, gari dukkumala. Actually so ngo video sém bonai rupé émna bonai rung karon longkopé ngoluk ajon ké lula dungai je ne ngoluk party so légapé video ako bonai toka émna. Karon ngoluk party sé BA complete pénamé baje ko kamabong émpila ngoluk party sé BA complete pémílo, ngoluk party sé BA complete pémílo tu, belek belek jega lok émpila bulum tu émpé bejako lok langkumaye so émpila ngoluk party ngolu belek belek jega rak gomsin mane YouTube dokki ngolu jate asin rak do YouTube dém hon gela, kala rokopé aru belek tani ko lubila rokopé. Sé ngoluk ajon bulum na. Émpila bulu ngolu, bulu ngom lugalo ngo video sém bonai dung. Odokké so video sém appíng aimang moyoka mane sémpin dress ko ki bonai dang émna. Sidung. Mane tella dung, gari ém pammala, ngoluk party so dung, মই ইফালে ৰ'দত আহিছোঁ মানে ভিডিঅ' বনাবলৈ, so sati sém bomna odokké, buluk party dém kato. Kapé tella duji, ayang kandokopé sé party sé tella dung. ইহঁতক চা, কেনেকে বহি আছে। Kanggu toka kapé tella dung party sé. Kapé kan nolu? Gari ami pama bidung. Ampai gari pai. Ne jega sé aipé kangkana dung katok sé supak amdang aru kheti season e. Odokké boriala dung. Katok domor sin mojala dung. So sakke sakke amda ledubon. Ngoluké bar lemada, lekan mada. Boria, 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 boria. Ngoluk party sé gari pato ma odokké tonton lo gídak. Gídak mane Bihpuria pé gídak. Gídak ku bona ukum pé. Odo ukum pé. Boria da kalík to ajok ngoluk euja potar kuli sémé. Ate boria rai jai. Odokké ngoluk kona kisa kangkana bona. Asali dé odokké so ajon ako gípomné do odokké. So. No gímabo na? Gímabo. Emergency kam ko lenka émpila. Bí gítomabo na, so ngolu party. Bye bye. So ngolu Bihpuria dolung do pídungkubong. Sé dolung, Bihpuria dolung, sé asé gaila dung, katok. So ngolu Tomtom sokké gítakkubong, odokké sé Traffic Point ruyi so, Tomtom dé rokaikang. Sokké ngolu okolo doyen. Oko hotel pé gíyé so. Ngolu party sé okai alé ké gídak gísadakkong, odokké hotel pé gíyépénamé, doktor asupénamé. Okom dé léngkan biyé, video sé appíng kalutok. Party sé ruti dorung. Pakdung dé Bondoni bí. Ngolu sokké gílendakkubong, holo duto 1 ghonta ko besi pé. Odokké supak gari sanggela, gíbardakkubong émpigela, ajon okké atara okké répénamé dung émdak. Bém répoyé pis dukan nopé ganggela. Marabika, okom rén? Okom rén? Genji kalo. Kukura sula. Appíng kalutok. Okom rén ngoluk Marabika bí. Kukura sula. Léngkan biyé. Kapéném rékan? Édílaton. Bihpuria so hat ajjo korika, bojar ajjo korika, sém ngorka, odokké supak ngolu mane gari gípémílo gorom dé besi, émpila Tomtom do gíyékumna ngolu party dé. Tomtom do sadubong. So, odokké yubla dunga koi gípéng gíkala. Gípé odokké mamu gímsin sumapé gídak, ngoluk party sé ngoluk ané dopé, hil ngoluk ané dé, bohut dinor murot silo ngoluk ané dopé gídak. So ngoluk ané kapídé ngolu léngkan biyé, video sé appíng skip mapé kalutoka. Sé ngoluk ané dé. Oh, kangkan akakté. Sé ngolukké Brahmaputra ané, odokké sé olung sindung katok, olung asong kodung, sé ngolukké raggo kodak, mane gorek kodak, ngolukké gorek kodak émdak, odokké sé mane nijor nijor mobilot byosto, mane okkai reel bonainam légangé, odokké lé phonot byosto. Ejon ko, odokké ngo video bonai kor byosto. So, odokké appíngé ngoluk ané sém katok kap kadakji. Ngoluk ané sé aipé phone tadak kangkítoka éléku ané dé. Émpigela sokké ngolukké sok keijonman buari mane ongoyu kapé gídak kekonolok posso manempé. Ngolusin agodo gídung, odokké simsuru gítokumabo. Éle ngoluk dolu dé, ngoluk dolu ngolopé bajaké kamabo goré. Puyang yébong iphale doné sina yébong, doné yang yébong gípang yébong. So, ngolu mane anulokké dugarakkung, odokké porang asal gído, ngolu kinsoi tema reel bonaidung émna. Émpigel dukpusrain dukpusrain kinmabo. Odokké so dukkarang sa kama ko ludung. Ngokké bírmé dokké channel appíng subscribe bila, ngo description ba bila tung. Oh, description ba bila.